Tár. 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 Skref. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Ljóð. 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 Trúa. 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 Vitlaus. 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 Draga. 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 Gleyma. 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 Neta. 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 Aftur. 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 Tár. Tár. Skref. Skref. Við hliðin á. Við hliðin á. Ljóð. Ljóð. Trúa. Trúa. Vitlaus. Vitlaus. Draga. Draga. Gleyma. Gleyma. Neta. Neta. Aftur. Aftur. Bara. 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 Ríkur. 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 Sjötta. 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 Efni. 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 Efni.
Undarlegt. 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 Kraftaverk. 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 Lif. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Þjóna. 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 Teikna. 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 Bara. Bara. Ríkur. Ríkur. Sjötta. Sjötta. Efni. Efni. Undarlegt. Undarlegt. Kraftaverk. Kraftaverk. Lif. Lif. Búa til. Búa til. Þjóna. Þjóna. Teikna. Teikna. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Fagna. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Finna. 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 Áhorvendur. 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 Erlendum. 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 Kula. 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 Uppskeru. Uppskeru. Uppskeru.
Uppskeru. Áætlun. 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 Klæðast. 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 Kveikja á. Kveikja á. Fagna. Fagna. Breiða út. Breiða út. Finna. Finna. Áhorfendur. Áhorfendur. Erlendum. Erlendum. Kúla. Kúla. Uppskeru. Uppskeru. Áætlun. Áætlun. Klæðast. Klæðast. Hellir. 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 Mest. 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 Hvað? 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 Þvottahús. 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 Hunsa. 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 Hönnuður. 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 Mikilvægt. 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 Tannkrem. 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 Himinn. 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 Verða. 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 Hellir. Hellir. Mest. Mest. Hvað. Hvað.
Þvottahús. Þvottahús. Hunsa. Hunsa. Hönnuður. Hönnuður. Mikilvægt. Mikilvægt. Tannkrem. Tannkrem. Himinn. Himinn. Verða. Verða. Vandræðalegur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Bekknum. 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 Líka. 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 Heiðarlegur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einhver. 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 Betra. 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 Fingur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Koma inn. Koma inn. Bekknum. Bekknum. Líka. Líka. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Einu sinni. Einu sinni. Einhver. Einhver. Betra. Betra. Fingur. Fingur. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hvar.
Hvar? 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 Slétt. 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 F. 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 Dauður. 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 Mynd. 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 Fljótur. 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 Pita. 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 Ita. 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 Mäla. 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 Höntla. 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 Hvar? Hvar? Slétt. Slétt. F. F. Dauður. Dauður. Mynd. Mynd. Fljótur. Fljótur. Pita. Pita. Ita. Ita. Mæla. Mæla. Höndla. Höndla. Ungur. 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 Öðlast. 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 Súkkulaði. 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 Kastala. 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 Kastala.
Móta. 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 Herra. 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 Tjá. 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 Hver. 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 Þyrla. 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 Þungur. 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 Ungur. Ungur. Öðlast. Öðlast. Súkkulaði. Súkkulaði. Kastala. Kastala. Móta. Móta. Herra. Herra. Tjá. Tjá. Hver. Hver. Þyrla. Þyrla. Þungur. Þungur. Dagblað. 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 Andstæða. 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 Þorp. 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 Leikhús. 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 Þjófur. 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 Eiga. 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 Myrkur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Binda. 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 Segja. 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 Dagblað. Dagblað. Andstæða. Andstæða. Þorp. Þorp. Leikhús. Leikhús. Þjófur. Þjófur. Eiga. Eiga. Myrkur. Myrkur. Vegna þess að. Vegna þess að. Binda. Binda. Segja. Segja. Allavega. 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 Opinber. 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 Mikið. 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 Fyrirtæki. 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 Sapp. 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 Grínisti. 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 Orsök. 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 Rík. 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 Tónalegur. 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 Rólegur. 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 Allavega. Allavega. Opinber. Opinber. Mikið. Mikið.
Fyrirtæki. Fyrirtæki. Sapp. Sapp. Grínisti. Grínisti. Orsök. Orsök. Rík. Rík. Tónalegur. Tónalegur. Rólegur. Rólegur. Friður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skipstjóri. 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 Tilheyra. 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 Keppninni. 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 Aðeins. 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 Afhýða. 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 Snyrtilegur. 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 Neita. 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 Lím. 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 Friður. Friður. Í gegnum. Í gegnum. Skipstjóri. Skipstjóri. Tilheyra. Tilheyra. Keppninni. Keppninni. Aðeins. Aðeins. Afhýða. Afhýða. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Neita. Neita. Lím. Lím. Kröku.
Krukku. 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 Flytja. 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 Passa. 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 Klárt. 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 Kóróna. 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 Markaður. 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 Sitja. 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 Leigubíl. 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 Veit. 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 Hált. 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 Krukku. Krukku. Flytja. Flytja. Passa. Passa. Klárt. Klárt. Kóróna. Kóróna. Markaður. Markaður. Sitja. Sitja. Leigubíl. Leigubíl. Veit. Veit. Hált. Hált. Sprunga. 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 Hátt. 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 Saga. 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 Fist. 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 Fist.
Olusk. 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 Maita. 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 Lönkun. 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 Nakli. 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 Útskýra. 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 Daglega. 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 Sprunga. Sprunga. Hátt. Hátt. Saga. Saga. Fyrst. Fyrst. Olusk. Olusk. Mæta. Mæta. Löngun. Löngun. Nagli. Nagli. Útskýra. Útskýra. Daglega. Daglega. Hiti. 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 Setning. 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 Tölva. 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 Risaela. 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 Nemati. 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 Kina. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Könguló. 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 Olja. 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 Hitti. Hitti. Setning. Setning. Tölva. Tölva. Risaela. Risaela. Pneumati. Pneumati. Kina. Kina. Öðruvísi. Öðruvísi. Könguló. Könguló. Olja. Olja. Rífast. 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 Annar. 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 Halda. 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 Kenna. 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 Skáp. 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 Heyra. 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 Engin. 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 Vasaklútur. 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 Tvöfalt. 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 Framboð. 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 Rífast. Rífast. Annar. Annar. Halda. Halda.
Kenna. Kenna. Skáp. Skáp. Heyra. Heyra. Engin. Engin. Vasaklútur. Vasaklútur. Tvöfalt. Tvöfalt. Framboð. Framboð. Diskur. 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 Teiknimynd. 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 Vaxa. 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 Inngangur. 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 Tjörn. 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 Tungumál. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Áhugavert. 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 Örlítið. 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 Úlfur. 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 Diskur. Diskur. Teiknimynd. Teiknimynd. Vaxa. Vaxa. Inngangur. Inngangur. Tjörn. Tjörn. Tungumál. Tungumál. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Áhugavert. Áhugavert. Örlítið. Örlítið. Úlfur. Úlfur. Stutt.
Stutt. Búast. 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 Greiða. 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 Höfuðverkur. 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 Áhugamál. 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 Bað. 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 Þreyttur. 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 Ýmsar. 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 Reiður. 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 Hávar. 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 Stutt. Stutt. Búast. Búast. Greiða. Greiða. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Áhugamál. Áhugamál. Bað. Bað. Þreyttur. Þreyttur. Ýmsar. Ýmsar. Reiður. Reiður. Hávar. Hávar. Feimin. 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 Þakka. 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 Skál. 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 Veltu. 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 Fær. Fær.
Fær. Fær. Afrita. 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 Hlusta. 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 Almennt. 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 Heimskur. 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 Eyða. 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 Feimin. Feimin. Þakka. Þakka. Skál. Skál. Veltu. Veltu. Fær. Fær. Afrita. Afrita. Hlusta. Hlusta. Almennt. Almennt. Heimskur. Heimskur. Eyða. Eyða. Ferð. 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 Bílin. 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 Útskrifast. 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 Eyja. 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 Krakki. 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 Erfitt. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Einmana. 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 Á milli.
Á milli. Á milli. Á milli. Hæð. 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 Ferð. Ferð. Bílun. Bílun. Útskrifast. Útskrifast. Eiga. Eiga. Krakki. Krakki. Erfitt. Erfitt. Taka eftir. Taka eftir. Einmana. Einmana. Á milli. Á milli. Hæð. Hæð. Vinkjarnlegur. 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 Vilt. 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 Miðja. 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 Hrópa. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Blokk. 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 Hata. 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 Þörf. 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 Verkfall. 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 Virðingu. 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 Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Vilt. Vilt. Miðja. Miðja. Hrópa. Hrópa.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Blokk. Blokk. Hata. Hata. Þörf. Þörf. Verkfall. Verkfall. Virðingu. Virðingu. Ennþá. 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 Lífið. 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 Sjönda. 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 Vinsamlegast. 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 Vakandi. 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 Ellefta. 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 Röð. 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 Snjallt. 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 Þeirra. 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 Standa. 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 Ennþá. Ennþá. Lífið. Lífið. Sjönda. Sjönda. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vakandi. Vakandi. Ellefta. Ellefta. Röð. Röð. Snjallt. Snjallt. Þeirra. Þeirra. Standa. Standa. Pakki. Pakki. Pakki.
Pakki. Bílskur. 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 Starf. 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 Blóð. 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 Hefðbundin. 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 Reglíf. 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 Frí. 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 Ævintýri. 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 Sætur. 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 Kartöflu. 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 Pakki. Pakki. Bílskur. Bílskur. Starf. Starf. Blóð. Blóð. Hefðbundin. Hefðbundin. Reglíf. Reglíf. Frí. Frí. Ævintýri. Ævintýri. Sætur. Sætur. Kartöflu. Kartöflu. Án. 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 Matvöruverslun. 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 Má. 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 Skína. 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 Rukla saman. Rukla saman.
Ruggla saman. Ruggla saman. Dýrmætur. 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 Nágranni. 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 Hamar. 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 Sólríka. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Án. Án. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Má. Má. Skína. Skína. Ruggla saman. Ruggla saman. Dýrmætur. Dýrmætur. Nágranni. Nágranni. Hamar. Hamar. Sólríka. Sólríka. Hver sem er. Hver sem er. Neitt. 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 Betur. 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 Hugrekki. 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 Svo. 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 Cola. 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 Kairu. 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 Sopa. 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 Fella.
Fella. Fella. Fella. Gæti. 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 Neitt. Neitt. Betur. Betur. Hugrekki. Hugrekki. Svo. Svo. Kola. Kola. Kæru. Kæru. Sópa. Sópa. Fella. Fella. Gæti. Gæti. Vandræði. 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 Kasta. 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 Knúsa. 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 Blása. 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 Sapna. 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 Fullkomin. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Skilja. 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 Kettlingur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vandræði. Vandræði. Kasta. Kasta. Knúsa. Knúsa. Blása. Blása.
Sapna. Sapna. Fullkomin. Fullkomin. Reiðufé. Reiðufé. Skilja. Skilja. Kettlingur. Kettlingur. Á bak við. Á bak við. Flýja. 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 Strax. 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 Sársauki. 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 Hreyfing. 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 Gras. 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 Stykki. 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 Tvisvar. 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 Peninga. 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 Hrættur. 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 Síðan. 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 Flýja. Flýja. Strax. Strax. Sársauki. Sársauki. Hreyfing. Hreyfing. Gras. Gras. Stykki. Stykki. Tvisvar. Tvisvar. Peninga. Peninga. Hrættur. Hrættur. Síðan. Síðan. Háskóli. Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Skjóta. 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 Gjöf. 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 Franska. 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 Ræðu. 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 Höfuðborg. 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 Klifra. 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 Kínverska. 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 Rétt. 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 Fylgja. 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 Háskóli. Háskóli. Skjóta. Skjóta. Gjöf. Gjöf. Franska. Franska. Ræðu. Ræðu. Höfuðborg. Höfuðborg. Klifra. Klifra. Kínverska. Kínverska. Rétt. Rétt. Fylgja. Fylgja. Duglegir. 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 Vísindi. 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 Foreldrar. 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 Nerra. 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 Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Vekkur. Eitthvað. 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 Björt. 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 Kjósa. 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 Bænum. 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 Sviði. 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 Duglegir. Duglegir. Vísindi. Vísindi. Foreldrar. Foreldrar. Hnerra. Hnerra. Vekkur. Vekkur. Eitthvað. Eitthvað. Björt. Björt. Kjósa. Kjósa. Bænum. Bænum. Sviði. Sviði. Svangur. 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 Fjársjóður. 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 Þjóta. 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 Nema. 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 Hringur. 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 Skipta. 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 Telja. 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 Giftast. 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 Hér að framan.
Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sigla. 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 Svangur. Svangur. Fjársjóður. Fjársjóður. Þjóta. Þjóta. Nema. Nema. Hringur. Hringur. Skipta. Skipta. Telja. Telja. Giftast. Giftast. Hér að framan. Hér að framan. Sigla. Sigla. Öld. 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 Jafnvel. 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 Slys. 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 Hljóður. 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 Póka. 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 Sjúkrahús. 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 Saltur. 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 Lína. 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 Ferðast. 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 Ungfrú. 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 Öld. Öld. Jafnvel. Jafnvel. Slys. Slys. Hljóður. Hljóður.
Poka. Poka. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Saltur. Saltur. Lína. Lína. Ferðast. Ferðast. Ungfrú. Ungfrú. Skák. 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 Dagsetning. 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 Gefa. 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 Inni. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Viðgerð. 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 Fortíð. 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 Jarðvegur. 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 Leyfa. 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 Skák. Skák. Dagsetning. Dagsetning. Gefa. Gefa. Inni. Inni. Nú þegar. Nú þegar. Í korna. Í korna. Viðgerð. Viðgerð. Fortíð. Fortíð. Jarðvegur. Jarðvegur. Leyfa. Leyfa. Endurheimta. Endurheimta. Endurheimta.
Endurheimta. Þægilegt. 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 Bráð. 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 Fjórðungur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Undra. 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 Virðast. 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 Kalla. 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 Latur. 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 Happen. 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 Endurheimta. Endurheimta. Þægilegt. Þægilegt. Bráð. Bráð. Fjórðungur. Fjórðungur. Fara framhjá. Fara framhjá. Undra. Undra. Virðast. Virðast. Galla. Galla. Latur. Latur. Heppin. Heppin. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Fjórða. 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 Aldrei. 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 Mun. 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 Frumskógur. Frumskógur.
Frumskógur. Frumskógur. Baðherbergi. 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 Vinna. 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 Saman. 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 Körfubolti. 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 Meðal. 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 Enka aðila. Enka aðila. Fjórða. Fjórða. Aldrei. Aldrei. Mun. Mun. Frumskógur. Frumskógur. Baðherbergi. Baðherbergi. Vinna. Vinna. Saman. Saman. Körfubolti. Körfubolti. Meðal. Meðal. Nefna. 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 Láta. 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 Meða. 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 Sölu. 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 Hræðinlegt. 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 Deila. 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 Markmið. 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 Ljúffengur. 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 Rúm.
Rúm. Rúm. Rúm. Sammála. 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 Nefna. Nefna. Láta. Láta. Meiða. Meiða. Sölu. Sölu. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Deila. Deila. Markmið. Markmið. Ljúffengur. Ljúffengur. Rúm. Rúm. Sammála. Sammála. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Undirrita. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sem. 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 Sveifla. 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 Verður. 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 Frægur. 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 Sína. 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 Vel. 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 Uppáhalds. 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 Skiptast á. Skiptast á. Undirrita. Undirrita. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sem. Sem.
Sveifla. Sveifla. Verður. Verður. Frægur. Frægur. Sína. Sína. Vel. Vel. Uppáhalds. Uppáhalds. Japanska. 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 Skríða. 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 Viss. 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 Alveg. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Bítu. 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 Trust. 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 Jól. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fljótlega. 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 Japanska. Japanska. Skríða. Skríða. Viss. Viss. Alveg. Alveg. Í uppnámi. Í uppnámi. Bítu. Bítu. Traust. Traust. Jól. Jól. Annað hvort. Annað hvort. Fljótlega. Fljótlega. Fjara. Fjara. Fjara.
Fjara. Fyrirgefningu. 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 En. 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 Par. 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 Varlega. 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 Sjúkrabíll. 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 Kvarta. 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 Haf. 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 Brjóta. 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 Hugur. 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 Fjara. Fjara. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. En. En. Par. Par. Varlega. Varlega. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Kvarta. Kvarta. Haf. Haf. Brjóta. Brjóta. Hugur. Hugur. Strönd. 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 Hækkaði. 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 Vatnið. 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 Lána. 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 Rulla. Rulla.
Rulla. Rulla. Þótt. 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 Ótti. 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 Sundl. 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 Stöð. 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 Taka. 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 Strand. Strand. Hækkaði. Hækkaði. Vatnið. Vatnið. Lána. Lána. Rúlla. Rúlla. Þótt. Þótt. Ótti. Ótti. Sundl. Sundl. Stöð. Stöð. Taka. Taka. Annað. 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 Við. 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 Læsa. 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 Heimurinn. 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 Gekk. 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 Orðabók. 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 Eldhús. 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 Um.
Ummönnun. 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 Ódýr. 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 Annað. Annað. Við. Við. Læsa. Læsa. Heimurinn. Heimurinn. Orðabók. Orðabók. Eldhús. Eldhús. Um. Ummönnun. Ummönnun. Ódýr. Ódýr. Nokkrir. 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 Gott. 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 Munur. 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 Fá. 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 Klóra. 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 Hósti. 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 Bíómynd. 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 Hækka. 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 Útsýni. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Nokkrir. Nokkrir. Gott. Gott. Munur. Munur. Fá. Fá.
klóra klóra hósti hósti bíómynd bíómynd hækka hækka útsýni útsýni einhversstaðar einhversstaðar kolkrabba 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 leiðilegur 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 met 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 stemma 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 alltaf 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 fyrirgefa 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 annar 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 augljóslega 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 pósthús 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 súr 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 kolkrabba kolkrabba leiðilegur leiðilegur met met stemma stemma alltaf alltaf fyrirgefa fyrirgefa annar annar augljóslega augljóslega pósthús pósthús súr súr gróft gróft gróft
Gróft. Hillu. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. No. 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 Íkring. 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 Ekkert. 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 Trubla. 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 Byggja. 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 Slæmt. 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 Oft. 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 Gróft. Gróft. Hillu. Hillu. Koma með. Koma með. Nó. Nó. Íkring. Íkring. Ekkert. Ekkert. Trubla. Trubla. Byggja. Byggja. Slæmt. Slæmt. Oft. Oft. Áttunda. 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 Tungu. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sandur. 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 Þetta. Þetta.
Þetta. Þetta. Borð. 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 Innihalda. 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 Bæði. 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 Verkfræðingur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Áttunda. Áttunda. Tungu. Tungu. Hvers vegna? Hvers vegna? Sandur. Sandur. Þetta. Þetta. Borð. Borð. Innihalda. Innihalda. Bæði. Bæði. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Æfa sig. Æfa sig. Venja. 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 Úti. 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 Hættulegt. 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 Magaverkur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Välja. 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 Sulta. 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 Sova.
Sofa. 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 Stærð. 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 Venja. Venja. Höll. Höll. Úti. Úti. Hættulegt. Hættulegt. Magaverkur. Magaverkur. Taka þátt. Taka þátt. Velja. Velja. Sulta. Sulta. Sofa. Sofa. Stærð. Stærð. Verð. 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 Lesa. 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 Vinsæll. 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 Mars. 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 Lengra. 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 Lau. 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 Vista. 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 Vondur. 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 Fylla. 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 Verð. Verð. Lesa. Lesa. Vinsæll. Vinsæll. Mars. Mars.
Lengra. Lengra. Lau. Lau. Vista. Vista. Vondur. Vondur. Fylla. Fylla. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Gott. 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 Mikill. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Fljótt. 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 Hugsa. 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 Sirkus. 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 Notæft. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Engill. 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 Halda áfram. Halda áfram. Gott. Gott. Mikill. Mikill. Flýttu þér. Flýttu þér. Fljótt. Fljótt. Hugsa. Hugsa. Sirkus. Sirkus. Notæft. Notæft. Á meðan. Á meðan. Engill. Engill.